Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihuda ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, sadatina Alawiyyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul yang kami hormati, kami muliakan, dan semoga selalu dimuliakan oleh Allah. Akhussu bidzikr Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad beserta para habaib yang lain, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para ulama, para tokoh agama yang hadir dalam kesempatan pagi hari ini, utamanya guru kita Kiai Haji Abbas Damanhuri, Kiai Haji Umar Faruk, Kiai Imam Syafi'i, Kiai Haji Mukhlisul Amal, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Bupati Sampang yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Camat, beserta segenap forum koordinator pimpinan Kecamatan Banyuates yang hadir, yang terhormat juga Bapak Kepala Desa dan tamu agung kita, tamu kehormatan kita, Bapak Wakil Wali Kota Pontianak, Bapak Haji Bahasan. Beliau lahir di daerah sini, tapi ternyata menjadi pimpinan di Pontianak. Ini adalah merupakan kebanggaan bagi kita. Mari kita doakan, semoga beliau sukses, sehat, dan panjang umur, dan bisa membawa Pontianak lebih baik ke depan. Para panitia penyelenggara, utamanya para pemrakarsa acara haul Bhuju' Kè Engko', begini. Oke. Ini adalah lakop Sayyid Abdurrahim, ya, betul. Sayyid Abdurrahim Al-Mulaqqab bi Bhuju' Kè Engko'. Saya barusan, kaulâ ghi' buru, bahasa Indonesia pon rèng Pontianak, repot, ya. Iya. Tapi insya Allah kami hadir bulan Muharram ke Pontianak. Karena ada 7 hari ada agenda ke Pontianak. Ter sehat, ter lanjhâng omor. Terro nyepra, terro ngènom kopi. Kaulâ ghellâ' sempat sakonè' tentang apa latar belakang diberi nama Bhuju' Kè Engko'. Tadi sudah, dan ini adalah tim na'at memang. Masih ada Ustadz Ridho. Yarda. Beliau adalah salah satu dosen di IAIN Surabaya, di Fakultas Usuluddin. Dan panèka pajhât termasuk, ponapa nyamana? Sarkub, sarjana kuburan. Kan ada istilah sarkub itu. Sarkub ada. Sarkub. Oh, ghi' buru ngèdhing. Kurang baca. Jadi sarkub sarjana kuburan. Artinya apa? Yang meneliti tentang sejarah apa ini. Nèka orang-orang khusus memang. Di beberapa daerah hanya ada orang-orang, ada satu atau dua orang. Karena kita memang kurang berminat di dunia seperti itu. Karena kita sekarang fokusnya ke dunia nyata. Beliau sudah masuk dunia nyata dan tidak nyata. Sudah. Sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, nahdliyin, nahdliyat, dan yang saya banggakan, kelompok-kelompok muslimat Nahdlatul Ulama yang selalu eksis, setiap ada acara, pasti mereka ada. Dengan baju kebesarannya. Sebagaimana kemarin saya tanyakan, andi' bârâmpa kalambhi. Tapi alhamdulillah, banyak bajunya. Tenang. Dari mereka saya belajar bahwa ternyata bahagia tidak harus mahal. Dari muslimat NU itu saya belajar, ternyata bahagia memang tidak harus mahal. Mereka naik pickup terasa Alphard. Betul. Semoga ajunan terus sehat, Bu. Kalabân berangkat dari ajunan, to-potona ajunan dhâddhi orèng molja-molja. Tombo orèng-orèng berkualitas, kualitas keimanannya meningkat, kualitas keilmuannya meningkat, sehingga menurunkan generasi-generasi lanjutan sè ongghu-ongghu unggul. Unggul akhlakka, unggul iman. Ada, sebelum masuk ke bhuju', ada satu sambutan yang menurut saya sangat menarik dari Bapak Wakil Wali Kota Pontianak. Madura itu sejak dulu terkenal ada satu sifat. Apa? Tatakramana luar biasa. Itu terkenal di mana-mana. Kaulâ nèka rèng Jember. Saya lahir di Jember, besar di Probolinggo, kawin di Pamekasan. Ya, begitu. Jadi, saya lahir di Jember. Setelah itu, saya keluar SD, besar di Probolinggo 10 tahun, kemudian kawin di Pamekasan. Dan akhirnya bisa ketemu dengan Anda semua. Saya masih ingat, masih ada punya nostalgia kami di Jember dulu. Mon terro ètemmowa jhâ' rèng Madhurâ, tèngghu sarongnga, tèngghu tatakramana. Aro rèng Madhurâ. Arapa? Sarongnga mapan. Rèng Madhurâ ka'dinto dines orèngnga. Rapi, ngono ngghi. Bo rapi. Rapi, tajem makè setrikaan. Merek-merek tertentu. Ngghi, kan? Oke. Terus yang kedua, tèngghu tèngkana, akhlakka. Jadi begitu. Maka paman-paman kami, paman-paman kami dulu, oleh mbah saya itu, kalau sekolahnya pasti sekolah di Madura. Anapa? Dhâbuna mbah, "Mon èlmo, Cong, è Jhâbâ bânnya'. Kèng mon tatakrama engko' ghi' lebbi parcajâ dhing è Madhurâ." Dhâddhi bâ'na mara sakola Madhurâ. Saya dulu tidak percaya. Tidak percaya dulu. Apa iya? Akhirnya saya buktikan menikah dengan Pamekasan. Dan memang ternyata iya. Apa kira-kira ada pembuktian secara fisik? Ada. Oke. Torè mon ta' parcajâ, monggo. Di Jawa ada beberapa, apa sih, tradisi. Orèng nèka mon akabin, èngghi manabi lastarè akabin, ana'na. Kènto la terserah wong lakèna, èghibâ kalowar ya atorè, anu ya atorè. Kan begitu kan? Tapè mon Madhurâ, jhâ' kalowar bân-sorombân dâri mattowa. Èkapolong dâri pèlakka mattowa ka manto. Mon parlo mattowana osa dhukonnaghi. Dâ' remma, manto terro ngakana sè ta' apolong dâpor bân mattowa, osa dhukonnaghi mattowa. Dhâddhi pèlakka panèka memang jhât super. Apa todus? Lah nèka maaf ghi, bâk curhat bâk di pribadi nèka. Èngghi curhat nèka curahan hati nèka kaulâ. Èngghi. Dhâddhi kaulâ mangkèn panèka, mator enga' panèka, Madhurâ nèka memang luar biasa. Terus kemudian nasab. Maka kata Kiai As'ad Syamsul Arifin, dhâddhi kiai Madhurâ rè ta' bân-sorombân, Cong. Dhâbuna Kiai As'ad, "Ponapa?" Nasabba kodhu jelas. Jaringnga kodhu jelas. Bâdâ polè dhâbuna Kiai As'ad, "Ghellâ' non, saktèna kodhu jelas." Mon ta' patè junil, jhâ' patè patè dhâddhiyân kèyaè Madhurâ. Bâ ta' patè bisa, jâ. Mon sapanèka, anu, Kè, kadhi ponapa, Kè, ento ta' kaojhân? Tan, ta' kèra ojhân, pas terrang ongghu. Bânnya' jârèya lagghu'. Jelas, ya? Lah, ka'dinto kèya, nèka Madhurâ. Terus rasa persaudaranya luar biasa. Kemudian sisi tidak baiknya, ya pasti ada. Etnik di mana saja, etnis di mana saja, ya pagghun, ya padâ jhubâ', padâ bhâghus. Lah biasa. Kerras Madhurâ, èngghi, kèng kerrassa kerras teppa'. Bilâ urusan tèngka, ango' potè tolang tèmbhâng potè, iyâ, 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 Madhurâ jârèya. Arèya sè ampo mapellengngenan. Sella ngoca' ango' potè tolang tèmbhâng potè mata, pellengngen makè wakil wali kota. Arèya musibah, arèya mon ada wakil. Ada, Pak, ada. Ada, Pak. Ada napana? Ada tabârna, Pak. Ada tabârna. Wah, makè arè les-lelles. Lobâr, lobâr. Ghun sèttong, kok. Suwèp. Mon Suwèp, jhâ' bâ' kobâtèr rèng Madhurâ. Buktèna Suramadu èdemo mon. Polana bâdâ Suwèp, no. Jhâ' makè ko' ghitek, yâ. Wan, èkèl dâ'-kandâ'ân bhâi, tar, wan. Dhu napa jhâ' ghulâ bâri' ngèssè. Yâ, noro' ngèssè, ta' dâlâ, ta' bel-belenyet dâlâ sampèyan. Kèng ghi kodhu bâdâ hadis, bâdâ ayat. Dhâddhi, lè ta' cè' coco'an modâ, ro. Yâ, padâ kandâ'ân malolo. Yâ, mon polana jhât, anu, na, nèka situasinya kan situasi dâ'-kandâ'ân nèka, kan. Èngghi, arè ghi' bâli aèng. Aèng kabbhi. Bânjâ'ân. Dâ'-kandâ'ân. Ta' ghun korang roko'an, Pak. Arè nyaman. Pon, selesai, ghi? Oke. Dan ghulâ matora. Pak Ustadz Yardo, Pak Yardo tadi bilang begini, Doktor Yardo. Ka engko' otabâ kè engko' panèka, ca'èpon, ada tiga sumber kenapa Al-Mulaqqab pas kè engko' otabâ ka engko'. Pertama, katanya, beliau ka'dinto tauhidnya luar biasa. Muraqabah, musyahadah. Kèng ta' sampè', bhunten, sampè' ka manunggal ing kaulâ Ghustè. Pon rowa kan wahdatul wujud. Kèng ka'dinto para rabu, grade musyahadah, muraqabah. Apa musyahadah ka'dinto? Dhibi'na ka'dinto para rabu sampè' dâri sakèng semma'an ka Allah seakan-akan tidak ada batas. Cè' semma'an. Yâ, mon kèng tako' sampèyan bâk ngis-prengis, sakonè' ka bahasa nèka, ihsan. Sanèka ma'nana, pon. "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Nah, pon. Ta' la bâdâ dalil sèttong. Sè pentèng kor la bâdâ dalil. Kor la bâdâ ngalto'en makè sèttong. Anu la berarti kredibel berarti. Pon, akhirnya. Menyembahlah kamu pada Allah seakan-akan, maaf, karena memang tidak ada yang bisa melihat Allah kalau di dunia. Kapan kita bisa melihat? Nanti di akhirat. Setiap Jumat. Di Mukhtarul Ahadits kan ada, setiap Jumat di sorga, dâggi' ghi-panggiyân bân Allah. Malar moghâ tekka hajat kabbhi. Sè palèng semma' nèka, prasda, berada di garda terdepan, orèng sè bâk awwal kajumatan. Mon sè negghu'ân Jumat plus rowa, mudi. Jumat plus. Apa Jumat plus? Persis haji plus. Apa haji plus? Berangkat mudi, molè kandhâ. Dhâddhi mon entar ka Jumatan, berangkat mudi, molè kandhâ, ro nyamana Jumat plus. Sip. Kèng mon mèlo sarokaat, ro nyamana Jumat plus plus. Ta' mèlo rèya, ta' mèlo, ta' mèlo. Lah, ka'dinto jhâ' pon bân Jumat ka'dinto parèksanè bân Allah. Polong sedikit lagi, parèksanè bân Allah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, mènta apa kabbhi, kabbhi kaya. Mènta apa kabbhi. Ka'dinto jhâ' pon kita ngèto bingung, mènta apa ya? Mènta apa ya? Dhi-budhina manyarè ulama, pas mator, "Madza natamanna?" Mènta ponapa abdhina? Kemudian para ulama, habaib itu adhâbu, "Tamannau alaihi kadza wa kadza, kadza wa kadza." Bân mon mènta ka Allah, mènta rèya, mènta rèya, mènta rèya. Pas sampèyan mangonya, ma' bisa jhâ' rèng tapangghi bân Allah ka'dinto, ma' pas ta' bisa sè mènta'a. Padâ bân orèng ka'dinto, dhisa ka'dinto para rabu panjhennengngan. Mèyos ka Mekka acora' èdaftar pon apa sè èpènta. Ko' dhâggi' mennang rèya, engko' otang, arè ko' mangkat ollèna otang rèya. Engko' molaè bilân tang tatangghâ andi' mobil, engko' ta' lem andi' sakalè. Engko' dâlâ para' matè èbher. Engko' bâk abit akabin, engko' ta' dhuli andi' ana', terros èpènta kabbhi. San la dâpa' tatemmo bân Ka'bah, pahelang kabbhi. La pahelang kabbhi. La pas nangès. Ah, ta' mèmpè, ya Allah. Ta' mèmpè, ya Allah. Subhanallah, walhamdulillah. Bânnè mèmpè kèto, nangès dhâddhi. Lè-molè pas ngoca', "Alla, mè' ta' mènta ko' ghellâ'." Nervous. Padâ bân sampèyan katemmo idola. Panèka. Hai. Bâh, malarat saterrossa temmo bân Pak Wakil Wali Kota. Iyâ, polana rèng dinna', dinna'. Ella nèng Pontianak, ta' rèng malarat. Arè bâdâ ajudan pagghun. Nah, ghulâ ghun PAP ghi' buru rowa. Terro ngampongnga kopi, èsangghu. Èsangghu pas ghâmpang pas tatemmo nga' mangkèn nèka. Amon mangkèn, pompong ghi' satèya ko' marèna selfie, ya. Update ko' nèng Facebook marèn. Bersama, syah. Wuh, berrâ' maèn, no. Berrâ' maèn. Ongghu ko' marèn mènta foto, man. Ongghu update nèng Facebook, congo' nèng akun Facebook M Musli Adnan, man. Bâdâ-bâdâ. Apa engko' rèya? Kèyaè setiaan ko', endi akun? Instagram bâdâ. Apa sè tadâ'? TikTok ko' sambi alèrèk. Pon, lanjut. Terus kemudian para namu, "Madza natamanna?" Minta apa, bân? "Tamanna alaihi kadza wa kadza." Pon, singkat carèta, dân kaulâ bân ajunan ka'dinto mènabi bâdâ nèng alam dhunnya ndak bisa melihat dengan mata kepala. Tapè Sayyidina Ali lambâ' pernah èparèksanè sanèka. "Hal tara rabbak?" Ajunan ngatao'è ka Allah. Pas adhâbu Sayyidina Ali, "Ta' nyembhâ' ako mon ta' toman ngabâs." Ojhi torè. Du, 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 du. Du, du, du. Iyâ, ko' mon ta' ngatao'è, nyembhâ' dâ' iyâ. Nyembhâ' ka rèng èdhâr sè ta' èkatao'è. Berrâ', berrâ', berrâ' maèn. Di-budi pas adhâbu, "Dâ' remma carana ajunan ngoladhi Allah?" Sampè' bâdâ sè adhâbu nèng riwayat, "È kamma Allah?" "Dza, dza, dza." Sampè' sanèka, jâ. "Arèya, arèya, arèya." Sampè' sanèka. Orèng posang, "È dimma, yâ? È dimma, yâ?" Sanèka, di-budina pas mator ka Sayyidina Ali, "Kadhi ponapa ajunan carana ngoladhi Allah?" Maka Sayyidina Ali pas ajâwâb, "Ngabâs kalabân atè, yâ pagghun ka'annaka." Paham, ènggi? Padâ bân rèng buta ghâruwa, merasakan. Rèng buta tor mator, "Jhâ' è diyâ adâ' nènga ta' peddhâng, Tan." Padâ saèyan ènggi Kè Musleh. Padahal ta' tao jâ'. Kèng merasakan kehadirannya. Arèya padâ bân angèn. Sampèyan tao ka angèn? Onèng ghulâ, yâ. Napa? Mèra, arè kerrèk. Angèn nèka ta' èghâressa, tapè angèn, maaf, ghi, angèn nèka ta' peddhâng, tapè dapat dirasakan. Dan ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka salamet, bisa beraktivitas aghuli, mata pan èdhep-kedhebbhân nga' nèka, ya karena Allah. Padâ bân Nabbhi Mosa lambâ' marèksanè sapanèka. Mangkèn abdhina tor-tor mator. Nabbhi Mosa nèka sampè' urusan terkecil mator ka Allah. Jhâ' kè' ghighi mator. Kan nèka dhâbu Kalimullah. Kè' ghighi mator. Arapa Mosa? Kè' ghighi abdhina. Napa tambhân? Jhâ' mon Nabbhi Mosa. Ghulâ mon enga' ka Nabbhi Mosa. Jhâ' Nabbhi Mosa. Waroh arep bâro, arep bâro kala'. Èseddhingngaghi. Des. Bârâs. Sèttong bâkto, pas komat polè. Pangala' rebbhâ sè padâ, èseddhingngaghi. Wah, bârâ. Tarèng ghi' nuntut ka Allah. Mè' ta' mandhi. Wah, arapa, Mosa? Mè' jân bârâ. Padahal abdhina toro' ajunan, Mosa. Sè bilân sè bârâs rowa, bânnè kèng polana rebbhâna. Polana bâ'en bi' engko' sè èsoro. Mon satèya, Mosa, bân tanya-tanya'an langsung ngala' rebbhâ. Bârâ. Halo, mangkana pangkat ta' nèng tèro. Karena pangkat dari Allah. Bânnya' ngoca' lako, bânnya' tao alako. Èngghi bhender, ghi? Nèro lako bisa, kèng nèro rejekkè ta' bisa. Pon. Itulah, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Oke, berarti bhuju' ka'dinto cè' semma'an. Sampè' kakè engko', ka engko'. Tauhid luar biasa. Bâdâ dhâbu ca'èpon, doktor, Pak Doktor, tadi, ka engko' nèka dâri sakèng semma'an bân masyarakat. Iyâ kakè iyâ engko'. Kaulâ molaè ghellâ' para rabu. Maaf ya, maaf. Ya, ya, dâremma ya, tèga bâdâ dâremma, tèga bâdâ dâremma. Kaulâ molaè ghellâ' èpatakerjhât kaulâ, mangkè ngakan ta' patè nyaman. Ongghu ya. Padahal ko' lapar. Maksudnya ko' ghi' ta' ngakan di roma. Kèng ngakan kaulâ pas ta' nyaman. Napa? Habib nyendhek pèrèng. Apa sih nèka, Habib? Aduh, aduh, aduh. Pas adhâbu Habib nèka, nèka adhâ'âr. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Arèya musibah ka engko' rè jhâ'. Bâjâna ghulâ sè nyendhek, bi' Habib nyendhek. Pas ta' nyaman sakalè. Dhâddhi ternyata para rabu, mon terro maghâgghâr atèna orèng bânnè dâri dhunnya. Mon terro maghâgghâr atèna orèng bânnè dâri èlmo. Tapè mon terro maghâgghâr orèng, atèna orèng dâri akhlak. Coba bayangkan, Nabi Muhammad dalam waktu relatif singkat, 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, bâdâ sè adhâbu 23 dibulatkan. Tapi ekspansi dakwah Nabi Muhammad itu luar biasa. Sampai di mana-mana Nabi Muhammad itu sukses. Sampai terus samangkèn, sebagaimana kemarin saya jelaskan, cinta kita kepada Nabi Muhammad, rindu kita kepada Nabi Muhammad adalah merupakan satu-satunya cinta dan rindu yang paling unik di dunia. Bagaimana kita bisa cinta? Bagaimana kita bisa rindu? Kadang sampai kita meneteskan air mata, padahal kita tidak pernah berjumpa dengan beliau. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ada apa sebenarnya ini? Karena akhlak beliau sangat luar biasa. Kita terkesima dengan akhlak. Sehingga Imam Ruwaim, dan makalah ini dinukil oleh guru besar kita di NU, Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang. Di dalam Irsyadus Syari itu, Adabul Alim wal Muta'allim. Itu di situ disebutkan bahwa kata Imam Ruwaim, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Jadikan ilmumu itu sebagai penyedap rasa saja, padâ bân bujâ. Ilmu jârèya padâ bân bujâ. Jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya'. Mon bujâ nya'-bânnya' ghâllu, darah tinggi. Bener. "Wa adabaka daqiqa." Jadikan tata kramamu itu bagaikan apa? Teppong. Empèyan mon amassa', pabânnya'an teppongnga, jhâ' pabânnya'an bujâna. Mangkana rèng lakè' kadhâng pegghel mon pahacèt ghâllu. Pangoca' ka sè binè', "Pola kèng terro alakèya polè." Paham, ènggi? Lho, samangkèn nèka bânnya' orèng ngandellaghi kecerdasan intelektual. Ènggi, iyâ malolo rè. Bu, mon nyarè rèng pènter mangkèn bânnya', nyambiyaghi pusu. Osa. Orèng andi' titel akademik, ètèngghi bânnya'. Orèng pènter mangkèn bânnya', tapè ternyata nyarè rèng bhendher abâk malarat. Lerres napa bhunten? Nèka dâ' sakola'anna nèka, Bu, bhujur, ya, Bu. Sèng sampè' satèya ghi' ta' patè bâdâ rèng adaftar. Mara mon aghâbâyâ bhuju' anyar mèngkèng Mbah Tomaniyah ollè kadhârè. Saghubân saromban dhâddhi bhuju', ya. Mon ghulâ sè ngataowè ghun sè sèdhâ bâk anyar langsung karamat, ghun Gus Dur. Ta' rèng bhuju' anyar. Wah, langsung, wah, dhâddhi wali 10, wah. Ta' kan ènggi. Ènggi ghâjâ' orèng aghâlghâl. Bâ, èsangghu ollèna sapa, dhi? Mangkèn, Renon. Empèyan aghâbây bhuju' anyar, pas bherri' promosi neng Instagram. Aghâbây promosi Facebook. Sapa sè terro entar ka bhuju' mandi, ya entar ka rèya. Aspan bâghântheng, Pak, bherri' marmer. Bâghântheng, padhâddhi sameter, la padhâddhi 7 meter, la nyamaè bhuju' lanjhâng. La jhâ' ghun nanggu' bhuju' lanjhâng, kok. Bhuju' lanjhur apa dâ' iyâ, ta? La bherri' nyama. Mèkèng pas bâdâ rèng entar, mayu tarowan. Lah nèka nè, maaf. Ini katanya yang meneliti sampai 3 tahun, katanya Pak Dokter. Jadi yang meneliti ini sampai 3 tahun, dari nama, arè silsilana dâ' emma, nasabba dâ' emma, kan berarti kan dâ' sè kennal. Ghun la bâdâ bhuju' dâ' iyâ, ghun. Berarti kan dâ' sè kennal. Kan baru kekinian, buktinya haulnya baru 3 tahun. Sè sèdhâ la abit. Betul? Arè dâ' sè kennal, jhâ' nal-mangennal. Adâ'. Kèng arapa mara rabu makè ta' kennal? Ternyata nèka èmoljâ'aghi. La rèya, kè. Ayo, tegghu'. Mon emmas makè èconglattaghi ka bucarèn, bhâghus emmas. Kèng mon pèssè 1000 makè èbuwâ' helikopter, bhâghus 1000. Lagghu' rè. Dhâddhi mon emmas bân permata, conglettaghi. Jârèya ta' patè bâdâ roma. Èsabâ' ya dina bujur. Ternyata para kè engko' tetep dimuliakan. Rèng ka'emma'an panèka, jhâ' cè' bânnya'an bârârâ. Jhâ' terros ka ghuru noro', ya' di Pontianak rabu. Ècapo' kè engko' bân. Sayyid Abdul Rahim. Dhâddhi mon orèng paraddu ka Allah, najâ. Napa ma' pas bisa? Ma' pas bisa najâ? Yuk, ikuti makalah berikut ini. Dulu, mala padâ dulu, padâ ta' kejauhan. Dulu. Kaulâ mon enga' nèka, oh, berarti santa' dâri dâlem. Bâdâ kalimat kan, ya? Imam Abu Laits As-Samarqandi pernah menukil ada satu maqalah. Kalimatnya begini, "Ma aqbala." Abdhina laon nèngghi, polana muslimatan nyaè bâdâ sè nolès. Mon panjhennengngan kan aroko'. Dhigghâl nyè terros nyè, dhigghâl nyè. Abdhina dhukung ajunan ngèrèng. Dhigghâl laèn aroko' ghuru nyè. Mon sè dâ-ngodâ nyuting. Iyâ, iyâ, mara, mara syuting. Dhâggi' sandhâ' para' tèdung ro nyongngo' dâ' iyâ. Pola mah mèmpè engko'. Adi budina mah engko' dâ' kan. Kan kè engko'. Ayo, ayo, ngèrèng nyè, ngèrèng nyè. Ta' langkong, Bib, sambi aghâjâ, Bib, panas kènto polana. Dhâggi' ta' langkong, ta' ponapa, Ki, Kiai. Mon ta' èghâjâi kènto ta' anu, polè binè'an jhât stres ghuru nèka. Yâ compo' marè sa-sessa gitu. Ma aqbala abdun ilallahi ta'ala biqalbihi illa, laonan Mesir. Illa. Ngèrèng, nyè, bhunten, nyè. Tenang, nyè. Saya berpihak kepada antum, antunna. Illa aqbalallahu, illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi. Ampon, pon, nyè. Kurang lebihnya begini. Ta' ngadhep atèna sèttong-sèttong kabulâna Allah, ka Allah. Rocer. Enga' malolo ka Allah. San sè ghellâ' ra, muraqabah bân Allah. Merasa dekat dengan Allah. Merasa menyaksikan Allah. Terus begitu, imannya tinggi terus. Bânnè ghun makom iman, sampè' ka yakin. Sabâb yakin ka'dinto rutbah fauqal iman. Di atas iman. Terus begitu. Nyambung. Bilâ la atèna jhâ' sambung bân Allah. Illa aqbalallahu biqulubi ahlil iman ilaihi. Pon. Sampè' atèna orèng sè andi' iman nèka kabbhi èpamengo bân Allah, èpangadhep ka orèng sè cè' ngadhep ka Allah. Hatta, èterrossaghi, nyè. Hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum. Sampè' para rabu, orèng sè ngadhep atèna ka Allah ka'dinto, èrejhekkèyaghi. Napa? Èkacintaè orèng sè bâdâ è man-ka'dimman. Nah, mangkana orèng karamat, ghuru, orèng man-ka'emman aghâlghâl, ghuru, berarti sè karamat, ghuru, bânnè kèng andi' duwâ karamat. Makè la dhiri karamat. Ya kan bâdâ tèjhâ karamat. Makè la dhiri karamat. Tapè pajhât atèna noccer asambhung ka Allah, sampè' orèng pas senneng ka kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, mon ghun ollèna dhâri dhunnya nèng, ya parappa'na andi' rè sè nya' tamoy, ya. Ya, bilâ tadâ' la kosong tamoy. Ya, bâdâ tamoy kèng nagi otang aro. Hah? Nèka nisbi. Padâ bân habaib bân dhân kaulâ. Mon habaib ka'dinto kamoljâ'ânna dhâti. Karna è dhâlem bâdâ dhârâna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon Musleh, aridi. Aridi mon Musleh, baru datang. Heeh. Padâ bân sè aghellâ' padâ, padâ. Aridi, jhâ' sakèng Musleh rè ta' andi' èlmo. Apa nè? Mon panèka, beliau makè la ta' andi' èlmo, dhâti, jhâ' la dhârân bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi, ghun karè alanjuttaghi. Dengan spare part la bâdâ lengkap. Sèpa' la, mon rèya kè osa cos-ngecasaghi dâ' iyâ rèya. Anu ka bârâ' ngecas, ka tèmor ngecas, ka tèmor ka bârâ' ngecas. Mangkana kaulâ mangkèn niat ngecas ka Habib nèka. Niat ngecas kaulâ mangkèn ka bhuju' panèka. Loh, bisa kè ngecas ka bhuju' jhâ' rèng tadâ' omor? Ta' ngèdhing kabhâr, ngara. Pengumuman. Pengumuman. Duh, matè, ghi? Bânta bhuju' mandhi langsung matè, ghi? Pengumuman. Dan kaulâ ollè kabhâr dhâri pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo sè samangkèn, Raden Kiai Haji Ahmad Azaim Ibrahimi. Nalèkana dan kaulâ ngèssè pangajiân è ka'dissa', abhâreng Gus Baha, ka'dinto bâdâ dhâbu dhâri ka'dinto. "Menurut guru saya," kata beliau, "para wali Allah itu kalau sudah wafat, itu semakin tampak karomah dan kewaliannya." Semakin tampak karomah dan kewaliannya. Bahkan kata guru beliau, pasèra sè adhâbu, Sayyid Ahmad, ghi bâdâ kan mangkèn. Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi, ghi. Ghi bâdâ mangkèn. Bahkan kata beliau, bila orang wali itu wafat, itu bagaikan pedang yang sudah dikeluarkan dari berengkana rowa. Dhâddhi pakalowar, seret, jân tajhem. Kalau istilahnya Bughyatul Mustarsyidin, anapa embiyan mon entar ka astana rèng wali panèka ma' bânnè adu'aaghin? Kan orèng entar ka astana nèka bâdâ tello'. Ghi, bâdâ tello'. Tong, imma litadzakkuril maut wal akhirah. Kèng terro enga' ka patè, terro kèng enga' ka akhèrat. Anapa enga' ka patè bân enga' ka akhèrat ma' kodhu paenga', ma' ta' enga' dhibi'? Biyasa, ghi. Jhâ' rèng Muslim bâdâ è dhunnya paenga' ka akhèrat. Lu jhâ' Muslim ghi' odi' paenga' ka patè, ghi' ta' enga'. Berarti dâ' remma nyarèn, ghi' kodhu paenga'. Kan bâdâ pangajiân. Sè palèng hebat sè maenga' bânnè Kè Musleh, bânnè Habib. Apa? Patè. Kafa bil mauti wa'idha. Tokang paèmot nè sè palèng hebat patè. Coba mon bâdâ rèng matè asèp-sap nga' dibârina. Iyuh. Kalowar dâri bibirra. Allah, Allah, Allah. Allah, dâ' iyâ langsung enga'. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Padâ bân sopir bis can bâri', ghi. Padâ bân sopir bis maso' sowarghâ, ro. Gara-gara matako' ka anona, ka panompang. Sopir bis ugal-ugalan. Arè Gus Dur sè acarèta. Bi' Allah langsung. Jadi pamaso' ka sowarghâ, jadi. Anapa? Gara-gara ugal-ugalan, panompang wah ngoca', "Allah, Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah." Lah, pangajiân nèka kan ngangghuy maenga' ka Allah. "Ud'u ila sabili rabbika," malè enga' ka jhâlân Allah, malè enga' ka Allah. Dhâddhi paèmot. Lah, paèmodhân nèka sè palèng tèngghi sèra? Bânnè Kè Zainuddin MZ, bânnè Ustadz Abdus Samad, bânnè Gus Baha Nur Salim, bânnè, bânnè, bânnè panceramah, bânnè, bânnè. Sèra? Patè. Mon bâdâ patè nèng. Mon ngabâri, mon ghun matè tong-sèttong, biyasa, ghi. Palèng ghun mbiyan ghun ra-noraè no'-kowak, kowak. Padâ monyè no'-kowak, padâ rèng matè, nè. Mon segghut ghâllu, pas ngoca', "Dhu, ghi' madâ jâ ghi' ta' marè to'-pètto', la anyar polè." Arapa? Enga' ka bherrâs. Kèng mon sè ri'-bâri'en rowa, innalillah, haram ngètèk. Makè engko' ta' ètemmo dâ' remma. Wuh, karè duwân wudu kok sè ta' èbâca. Saporong, saporong. Soro maca Ayat Kursi la maca. Masa wah, mon Ratib Haddad. Bângaseppona ajunan, Beb. Oh, palèng laris. Siang malem Ratib Haddad. Duwâ' mal-amalan sè palèng laris ri'-bâri'en. Burdah bân Ratib Haddad. Amin tadâkku ri dini. Waduh. Bânnè ghun koronan sè tako', ro. Makè din-dâdina buru. Jhâ' nyambiyaghi oncor bi' orèng. Minta tadâkku ri dini, budi sana, tetep anjoro, ngerti, bida, me. Kèng ko' setuju, haram setuju. Sè ta' setuju, rowa ko', Pak. Nè-binèn bâ' è adâ'. Dâ' lakèn bâ' è budi. Arè dâ' remma. Arè ngosèr sètan, apa ngonjhâgâ sètan. Ollè, wah, bâdâ sè dheng, bâdâ sè glowing, glowing. Wah, macam minta kuncir. Mangkana saran PCNU Pamekasan kemarin, melihat gejala seperti itu, disarankan di masjid saja atau di musholla saja. Jadi, ngono anu, kayak anggap karnaval minakana. Aduh, aduh, lebur maca anu, wan nabi, wan nabi, lawan anom. Paya arè campur. Arè bânnè ghun corona buru makè motor ngejit kabbhi. Ya, pokok Rotib Haddad bân Burdah Ribarin. Ya, alhamdulillah mangkèn sudah mulai. Bahkan levelnya kata beliau sudah level 1. Mangkana PPKM belum berakhir. Ini belum, belum, belum. Insyaallah. Tapi insyaallah saya yakin kalau Andin lahir, selesai. Ya kan, ghi' hamil Andin, ya. Oke, oke, insyaallah. Ya, jhâ' ghun aghâjâ', karena mulai ta' stres, Bu. Jadi, pokokna ghulâ minta tolong, siap, ya? Siap? Corona ghu'-lagghu' bilâ la mèngghât, ghulâ minta tolong ka sampèyan, jhâ' onjhâng polè, ghi. Hah? Èdingngaghi. Nèka kèng polana èonjhâng. Mon ta' èonjhâng ta' dâteng. Bâh, ènte, ghâ. Anapa ma' èkoca' èonjhâng? Ya, èdingngaghi. È dhâlem sèttong hadis, "Lam tadharil fahishatu fi qaumin qattu." Saya ulang. "Lam tadharil fahishatu fi qaumin qattu. Hatta yu'linu biha." Hatta yu'linu biha. Apa yang terjadi? "Illa fasha fihimut ta'un wal auja'ul lati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw." Tidak tampak pada suatu kaum perbuatan zina. Bukan hanya tampak, setelah berbuat zina, mereka mengumumkan diri kalau berbuat zina. Apa sudah ada sekarang? Viral lah. Azina, èrekam. Marè èrekam, disebar di media sosial. Bânnya' ta' bânnya'? Ngako, bânnya' ta' bânnya'? Orang pada nyongngo' dia. Dan perkara ta' nyongngo' èkèrèmè bi' kanca. Èkèrèmè bân kanca. Ta' nyongngo' paket bâdâ ta' iyâ. Apa yang terjadi? "Illa fasha fihimut ta'un." Pasti kalau itu terjadi, ta'un akan menyebar. Ta'un akan menyebar. Ngari-bâri' ro, orèng ngolok salam, ta' èjâwâb jâ. Bâdâ ta'un nèko. Padahal lakèna dâteng Lailatul Ijtima. "Assalamualaikum," buru dulu. Ta'un, ta'un, ta'un. Dhâddhi lakèna èangghep din-dâddin gini odi. Ta'un, ta'un. Bâdâ sapè bâdâ è tanèyan, padahal sapèna dhibi'. Buru dâri kandhâng. Adhu, ta'un. Buru, èlang sapèna. Pas ngoca', ternyata makè ta'un ngèco'an sapè. Wah. Dan akan tampak penyakit-penyakit yang dulunya tidak viral, lam takun madot, tidak viral. Tapi akhirnya kekinian menjadi viral. Corona itu memang sudah ada, walaupun tidak bernama itu. Corona itu sudah ada, bibit corona itu sudah ada dulu. Tapi mohon maaf, nama itu tidak populer dulu. Justru kalau corona bukan nama penyakit, tapi nama mobil, Toyota Corona. Elvy Sukaesih dulu pernah bernyanyi, "Andaikan aku diberi Toyota Corona, andaikan aku diberi corona." Lambâ' pernah nyanyiaghi jârèya. Yang ternyata kekinian menjadi nama penyakit yang paling menakutkan. Kalau dulu, 1 tahun yang lalu, COVID-19, corona itu masih corona, pure corona. Tapi kemudian, bulan Rajab kemarin sudah ada varian baru, B117. Setelah itu muncul varian baru lagi, ada Alpha, ada Delta, ada Lambda. Yang justru paling menakutkan, kalau dulu kita berjabatan tangan, bisa saja droplet itu menyebar, akhirnya kita ketularan. Tapi kalau sekarang sudah bukan karena berjabatan tangan, salèbân ècapo', marah. Marah, marah. Usah maso' ka dâlem toples ka budhâk. Tapè Madhurâ, alhamdulillah, salamet, sampèyan. Terro barokah. Mala ghellâ' sè ajemput dân kaulâ mator, è ka'dinto, palèng sakonè' jâ pon sè capo'. Karena ta' patè capo'. Anapa? Karena bân malem bâdâ tahlil. Jadi kekuatan doa itu memang luar biasa. Kekuatan doa itu memang luar biasa. Bahkan è Pamekasan bâdâ sèttong dhisa, ka'dinto para rabu, bâdâ sè ta' patè capo'. Mon laèn tos saghâmi', 200. Nèka sakonè' jâ sakonè'. Kaulâ mator, apa kunci suksesnya, Pak Kalèbun? È ka'dinto sareng abdhina èpakon ngatammaghi sholawat berapa dâ' iyâ, berapa jumlana. Pokok per kelompok, per roma soro ngatammaghi. Ya kan memang ada dalam Sa'adatud Darain itu disebutkan, mon musim wabah, jhâ' pakorang dâri 1000 sholawat. Insya Allah salamet. Tapi juga jangan pernah, apa ya, mengabaikan prokes, protokol kesehatan. Karena nèka, apa sih, prokes apa nèka, ya usaha zahir, usaha batin juga dilaksanakan. Jaga imun, jaga iman. Yang kaulâ nambâ'âna, jaga, yang tako' apa ghellâ' rowa bân. Jaga, terusaghi, jâ. Jaga imun, jaga iman, jaga Imron. Jaga imun, perbânnya' makan. Arapa? Karena menurut dokter spesialis penyakit dalam, Bondowoso, Covid itu banyak menyerang asam lambung. Dhâddhi soro pabânnya' ngakan. Jaga iman, tauhid jhâ' palepas. Jaga Imron, muslimat ngop-congop, lè ta' stres sampèyan. Mon mangkèn, alhamdulillah, pola tadâ'. Terros tadâ'. Indonesia menjadi tempat aman. Yang kaulâ matoro'a, wahai rèng Indonesia, syukuri nikmat Allah. Karena nikmat terbesar itu ada di Indonesia. Nikmat terbesar itu ada apa, ghi? Ayo. Kaulâ mangghi'in ayat para' padâ bân Indonesia. Ayo. Yo, coba bân kaulâ. Sampèyan ma'lè, anu, ma'lè jelas. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah memberikan perumpamaan, ada satu desa. Desanya itu adalah desa yang aman, tentram. Ayo, ta' ngoca' aman, jhâ' sè di PPKM. Iyâ, bâdâ pangajiân. Korang aman? Aman? Physical distancing ada. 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 Sè bâdâ pet-rampet distancing. Ya, ada, ada. Korang aman? Aman. Jadi korang apa? Mutmainnah, tentram, tenang. Dâ' apa? Ta' tao ngèdhing bâdâ monyèna bom. Mon mercon, iyâ. Bang api, iyâ. Dar, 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 der. Monyèna son, iyâ. Apa? Aman. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Rejekkèna dâteng è man-kamman. Apa sè ta' dhâddhiyâ rejekkè? Ya, jhâ' monyèt. Jual. Bhender. Wa' koncon, apa ro nyaman? Sip, larang. Samurat, geng. Mimba, ghi jhâmo. Sambiloto, ghi jhâmo. Apa? Jhâtè, kajuna kennèng jual, dâunna ghi buntun jual tasè'. Maronggi, apa sè ta' anu? Apa? Tana èghu-ghângghu mènèng rampènan, wa' la dhâddhi ngèntèng. Lagu lepel-tapel mènèng rampènan. Cerapak, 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 cerapak. Dhâddhi ngèntèng. Dan itu menjadi apa ya? Menjadi produk unggulan. Pasti bâdâ tolèsanna. Apa-apa, karampenang. Saingan bân karampilang. Betul? Wa', polè, sejauh mata memandang, terro ka polè. Jhâ' ghunong iku ganggu. Bâta. Bâtor. Dhâddhi apa sè tadâ'? Rejekkè. Jhâ' rèng ghulâ malolo korang bân sampèyan. Mangkana ghulâ kan bâri' mator. Larangan gaya hidup daripada biaya hidup. Makè sè soghi ta' kèra sampè' bân ngakan ngabi' pèttong pèrèng. Sè soghi pagghun sapèrèng, kadhâng satengnga pèrèng ta' ngabi'. Arapa? Rèng sabhârâng ro dinna' sè mèkkèr. Justru sè mèkkèr, sè bânnya' abi'na sè mèskèn rowa. Jhâ' la ta' tao mèkkèr apa, jhâ'. Padâ bân bego ro rèyan. Kita alos, pahun. Mala paghi' nget-nenget. Pola mè' bâdâ sè ta' endâ' kakombi kana. Mara bâdâna kana. Yâ, mon bâ' ennom, yâ, mon laro kok. Engko' mon ngangkor, malarat sè tatemmo bân ngajhi rèya. La rèya sè ampo maso' sowarghâ bâ' ngadâ' rèya. Nyokkorè nè'mat Allah. Kan mon rèng mèskèn, yâ pon kor sabbhâr ghu'-lagghu', ngadâ'ân satengnga arè maso' sowarghâ. Dhinèng saarè 1000, berarti 500 taon. Dhâddhi rèng soghi buru maso', sè rèng mèskèn 500 taon la maso'. Kèjhâ' ngejjhit rèng soghi. Boh, ma' bâdâ bâ'ân? Abit kok la, Ji. Enjâ' ra, abit kok la, Ji. Wah, ma' ngadâ'ân bâ'ân nèko? Pangonya, mellang, Ji. Jhâ' bân ghi' neng dhunnya terro apa ta' kahajat, dhinèng engko' matè èbher tadâ', Ji. Dina ghântèna, Ji, wah. Atanya, bâdâ, yâ, bidadari ro can è kèya, ro. Alhamdulillah, Ji, wong abhi empa' la, yâ. Iyâ, jhâ' 500 taon. Alhamdulillah, Ji, wong abhi empa' la, Ji. Alhamdulillah, wah. Talaga Kausar bâdâ, yâ? Bâdâ, Ji, wah, dissa, Ji. Wah, kok mangkana? Jhâ' bân-sromban, Pak. Bânnè nyowates dina. Apa lèbâr jina, Ji? Tako' posang bân mayu èterraghi, wah. Kèjhâ' wat magawat sè mèskèn. Yâ, tapè sè sabbhâr la bânnè nyam-ngaranyam. Makè mèskèn mon dâ' iyâ, ro. Mara kok korang apa? Kok bân kèyaè soro nganyarè kabin. La marè. Nyama yâ bâ' malolo. Tapè madâ apa? Dhempok-dhempok malolo. Kok dâlâ tageppok. Kok soro maca sholawat nariyah, jân. 4444. Tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Kok can soro bhâjâng duha, jân. Kok la marè, dâlâ ta' ètemmo ro kadhâ tang dhi'. Mon ta' ètemmo ro kadhâ kan ta' bhâjâng. Ah, ma' nyam-ngaranyam dâ' iyâ. Èdingngaghi. Allah itu tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Jelas? Iyâ dâ' iyâ, Wil. Lanjut. Ayo, malah. Boh, ma' la para' pukul 12. Lah, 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 anu, singkat bhâi, togel sè kèya. Togel. Aghulâ masalah ziarah kubur. Bâdâ sè nomer 2, orèng ziarah kubur ghânèka untuk apa? Au li nahwi du'ain. Adu'aaghin. Sèra? Fatusannu likulli muslimin. Sunnah setiap orang Islam. Dhâddhi, mèyan bhender Islam, du'aaghin. Dâ' remma ghi' carana du'a? Emmèyan ta' osa maca tahlil. Tako' ta' apal. Apa bhâi sè èbâca? Fatihah padâ. Bo, dâ' remma ghi' Muslim mon Fatihah pas èkabbhi akhèrra padâ. Ah, Fatihah sakalèyan bâgi ka rèng kobhur kabbhi. La dâpa'. Ongghuwân ghi. Ikuti berikut ini. Wa rajulun marra bi maqbaratin. Arèya nèng dhâbuna ulama. Bâdâ rèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân. Faqara al-Fatihata, pas maca Fatihah sakalèyan. Wa ahda tsawabaha li ahliha. Dan sè Fatihah sakalèyan, ghânjhârânna èbâgi ka rèng kobhur. Dhinèng rèng kobhur sè è kobhurân jârèya bâdâ 1 juta. Fatihah nèng sakalèyan. Fahuwa yuqassam. Dhinèng ghânjhârânna Fatihah, ai tsawabul Fatihah, yuqassam, èghi-bâgi, au yasilu likulli wahidin minhum kamilan. Otabâ dâpa' ta' èghi-bâgi. Dhâddhi mon Pa' Sayyid Abdurrahim mèlo 1 juta, maka Pan Mudennar padâ mèlo 1 juta kèya. Apa begitu? Fa ajaba Ibnu Hajarin. Pas ajâwâb Ibnu Hajar. Ibnu Hajar sèra? Al-Haitami. Faqal, pas adhâbu, "Qad afta bidzalika jam'un bitsani." Saya ulang, "Qad afta bidzalika jam'un bitsani, fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Ca'èpon, sungguh kelompok ulama fiqh, fuqaha sudah menyatakan jawaban yang paling benar itu adalah jawaban nomor 2. Apa jawaban nomor 2? Fatihah sakalèyan èbâgi ka rèng 1 juta, ta' èghi-bâgi. Bilâ mèlo 100.000, mèlo 100.000 kabbhi. Anapa? Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala. Karena itu yang pantas sebab dari saking luasnya rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, makè maca Fatihah, jhâng-lanjhâng, jhâng-lanjhâng, Al-Fatihah. Adâ. Ghulâ andi' tatangghâ, ghulâ ta' bhâi-ghâbâi ongghuwân. Matè moro compo', mon Fatihah sanèka. Fatihah èyatorraghi dâ' ka bhuju' saalam. Al-Fatihah. Aku, aku, aku. Èng sebbhung omor, omor. Dâ' remma nom kopi ghulâ. Sanam, ra. Oku. Ma' sanam. Iyâ tèmbhâng pagghun sè Mekkasana, Sampang ta' mèlo. Salam. Aku, aku, aku. Borongan, yâ. Bhender. Jadi, ta' namong, modâ ta' modâ? Korang apa sampèyan, ghi? Dè', adâ' sè dinga', entar ka kobhurân. Fatihah èyatorraghi dâ' sadhâjâ ahli kobhur dâri sapora dusana. Al-Fatihah. Lo, wes. Lelè molè. Lekkas. Ta' osa terlalu formal kita entar ka ziarah kobhur. Gara-gara terlalu formal kan pas ta' segghut. Formal ghâllu. Can Gus Baha rowa. Allah rè ta' patè formal, jâ' iku. Arapa ma' jâ' formal iku? Jâ' mal-formal, jâ' iku. Jâ' rèng Allah rè ta' patè formal, jâ' ta' biyasa. Buktèna napa? Empèyan mon tor-mator ka kèyaè, jâ' omatowa empèyan, pakong jhurukong. Bisa nèka, maaf, maaf. Padâ saèyan, kèyaè. Mon ta' tèmbhak, empèyan. Otabâ empèyan tor-mator ka Habib Samidung Tèdungan. Saè, Bib. Korang apa, yâ? Tapè Allah ternyata aberri' pengumuman. Sèra ulul albab, alladzina yadzkurunallaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Arè, ku formal saka. Siapa ulul albab itu? Orang yang berzikir kepada Allah, mengingat Allah, berdiri, duduk, berbaring. Tenang, tenang. Mungkin Allah tahu. Mangkana maghi abhâjâng. Allah rè ta' pernah memperdebatkan cara abhâjângnga ghulâ bân sampèyan. Ayo. Karo, dhâddhi yâ. Bâdâ sè dhiyâ. Allahu Akbar. È Madinah rè bânnya' rè. Imam Malik rè. Imam Malik, dhiyâ. Bâdâ sè dhiyâ. Allahu Akbar. È bâbâna bujâr. Abu Hanifah. Bâdâ sè di attasna bujâr, è bâbâna dâdâ. Allahu Akbar. Nyowates. Imam Syafi'i maksudnya. Iyâ, ngoca' apa, ko'? NU, NU, NU rè. Iyâ, NU. Nyowates, nyowates. Allahu Akbar. Dâdâ, soloros. Nèka sebagian dari madhab Ibnu Huzaimah. Ibnu Huzaimah. Bâdâ sadhâjâ. Kèng bâdâ hadis salakar. Kèng ko' nemmonè nèko nèng sèttong. Ghulâ mangghi dâri karangnga Kè Ihya, Kè Ihya Pujon, "Kaifa tusalli? Kaifa tusalli?" Santrèna Buya Said Muhammad. Dâ' iyâ rè. Èdingngaghi. Jhât bâdâ jhât dalil. Ko' para' cermet bilân. Apa kèng ngabâi-ngabâi? Bâdâ salakar hadis. Allahu Akbar. Kan bâdâ. Aro kelompok sebelah. Kènèng dâ' iyâ. Kelompok sebelah. Bâdâ lakar hadis, yâ. Pangara jhâ' sakèng anu ghulâ para' nyerrang, ma' bâdâ rè can. Sè ta' ollè rè nèng hadis rè dâ' iyâ. Sè ta' ollè, ta' lebur jhâ'. Allahu Akbar. Bhunten, ongghu ta' bâi-ghâbâi bâdân. Dhâddhi sè ta' ollè sanèka. Arapa? Arèya. Hah? Aja, kè tengnga apa aja arok arèya? Hah? Bâdâ sè sanèka. Asyhadu an la ilaha illallah. Bâdâ sè sampè' budi. Asyhadu an la ilaha illallah. Bâdâ sè, asyhadu an la ilaha illallah. Iyâ kan, kan bâdâ. Lah, sampai cara-cara seperti itu, Allah tidak pernah mau nolak, enjâ' jadi mara lè terè. Lah mara lah, kok la bhâjâng, bhâjâng. Iyâ jhâ' rèng Allah jhâ' ta' bhuto ka bhâjâng ghulâ bân empèyan. Nèka sadhunnya dâ' sè abhâjâng, Allah ta' ghumbing ka moljâna. Sadhunnya abhâjâng kabbhi, Allah ta' nambâi ka moljâna, la ghun-pagghun. Untuk siapa sholat itu? Ya untuk kita. Laha ma kasabat. Man amila shalihan, ya fali nafsihi. Adâ' abâli ka Allah, abâli ka bâ'-abâ'ân. Sapa sè alako jhubâ', pagghun. Ya abâli ka abâ'na ghi, iyâ, modarat ta. Wa man amila shalihan fali nafsihi, wa man asa'a fa 'alaiha. Abâli ka abâ'na. Jhâ' pon emba' ghulâ, ngastètè bân, Jong, mon ako-lako, Jong. Padâ bân rèng teppo-teppan dâ' iyâ rowa. Jhân santa' bâlina jhân mencol, Jong. Ngastètè. Nyaman bâdâ hukum timbal bâli, sebab akibat. Kèng jhân rèng nyowates èpakejjem hukum karma. Ngastètè bân jârèya. Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum, karma rè. Karma bhâghus. Pabhâghus bân ka rèng seppona, ana'na bân pagghun bhâghus ta' osa soro. Ah. "Man la yarham, la yurham." Sapa sè ta' bellas ka orèng, ta' kèra èkabellasi. Ghun karma. "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sapa orèng sè ngoca'è orèng ghârâ-ghârâ alako dhusa, ta' kèra èpamatè sampè' alako dhusa sè padâ. Ghun karma. Pon. Terakhir, pas toron ongghu, la abit la. Enjâ', ya Allah, la ambu, la ambu, anu, culut sudah tidak, anu. Lesu. Enga' anu, puisi hujan-hujanan, saudara. Hujan tidak begitu raja, risit-risit, saudara. Aku limpu. Aku lesu, saudara. Engko' rè limpu culut juga. Ini lagi. Ta' langkong, Kiai. Saporana, Bib. Coma karèng ta' patè bârâs, yonjhâng. Ghulâ, aku lesu, aku limpu. Ghulâ nèka ngala' madhab Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili nè mon malaè orèng jhân soro pacerria, orèng mellè asokkor. Bâdâ sè ngala', bâdâ sè mondhut pahamma Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Orèng nèka èpasambhung sampè' molar. Bâdâ la, kan? Thariqah, thariqah. Arèya, anu rè. Iyâ, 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 la. Iyâ, bis kota, ya. Sesama supir jarang saling mendahului. Dinah mon ta' èberri' dâ' iyâ nè rè binè'an jhâ' pas ngampol lagi anu. Dâremma pidato. Hah, bâro. Arapa? Oh, lesso. Ma' dâ' iyâ, ghighir ngono, lo. Sompek kok, sompek. Mon dâ' iyâ rè kan anu. Dâremma, ollèna Kè Muslim. Lebur, lebur. Essèna apa? Oh, ta' ngartè kèya, jâ'. Iyâ, padâ ta' ghenna kèya. Dâremma rè, yu. Sè teppa' rèya. Mangkana ghulâ kan sanèka sistem ghulâ. Coba èdingngaghi. Ghulâ nèka mon acaramah, ghulâ ngangghuy duwâ'. Basyira wa nadhira. Ghâjâi-ghâjâi, paso'aghi. Ghâjâi-ghâjâi, paso'aghi. Ghâjâi-ghâjâi, paso'aghi. Ya Allah. Ya Allah. Adhu, adhu, ya Allah. Arè bân pastè pèkkèrra dâssa, bân. Padahal engko' cèddhâ iyâ kèya. Kèya, paso'aghi, padi budina. Iyâ, mon la marè pas ngoca', "Lho, la marè." Iyâ, jârèya ta' èghâressar wajah. Pon, lanjut. Lah, mon bu-ibu biyasa, ya, kènè sè-rèsètan rèya. Kèng mon ka bhuju' jâèpon, aulit tabarruk. Dhâddhi tabarruk, sè ngajhâk adu'aaghi bhuju'. Tabarruk. Apa polè pas du'ana ngebbhân jân Gus Baharot. Cè' cangkolang. Dhu jhâ' lèng la Sunan Ampel paghi'. "Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani." Jhâ' la Gus Sunan Ampel ghi', Sunan Ampel ghi' bâdâ iyâ. "Ya Allah, mon Sunan Ampel nè bhâghus, tambâi kabhâghusânna. Wa in kana musi'an, metto," katana. "Mon Sunan Ampel nè rèng jhubâ', jhâ' mantambeleng." Padahal jân Gus Baharot, jhâ' cè' cangkolang, olè. Dâ' iyâ. Langsung sampèyan. "A'ti wa taqabbal wa ausil thawaba dzalik," awal termasuk ka Sunan Ampel. Langsung sampèyan angka' tanang. "Allahumma a'li darajatahu fil jannah." Poè dâ' iyâ sèpa' jârèya. Wa in kana muhsinan fazid. Metto. Sa du'a padâ ta' ètemmo kabhâr. Padâ ta' ètemmo kabhâr. Lambâ' bâdâ rèng mèkol mayyit. Pak Ibu Dian bâdâ nangès. Kan biyasa kan, ya? Aro anakè polè, aro mandi. Iyâ, can, ente' ghâllu. Can mon bâdâ rèng kapatèyan nangès sasanta', aro dhuliyân biyasana. Kèng mon ta' patè nangès, abit. Aro, lur, lur. Nah, meriar lah. Oh, lepas lakè. Binè matè. Aro kan lèbâr. Pon, ya ghâjâ', ghâjâ'. Akhir jârèya. Bâdâ rèng wali, dhuli bi' rèng wali. Aduh. Lè, apa itu? Sapa sè èkatangès bâ'na? Sè matè. Jhâ' rèng kapatèyan pagghun nangès. Lopot, wah. Can rèng wali. Bâ ma' lopot. Sè osa katangès rè bâ'na. Mon ro la marè. Aro marè cabut nyabâna la kennal ka malaèkat ro la. Aro la marè. Arè qad afdau ila ma qaddamu, arè jâ la marè. Kari-kari mèrè bâlesna. Mon bâ'ân ghi' ta' ètemmo, jâ. Mon rowa la jelas ma' ta' Islam. Mon bâ'ân ta' ètemmo, bâ'ân ka nangès. Hah, paham, Bu? Mon bhuju' nèka, kaèng korè, jelas lè. Kojhâ' manossa, yâ. Yâ, kholè bân taon kojhâ' bânnya' orèng nè. Sampè', yâ, bân bânnya' bâdâ habaib, rabu. Yâ, sè ta' ètemmo. Arè. Bâdâ remma ghu'-lagghu'. Tako' dâlâ ambung kobhurân. Bâh, kan ana' bânnya', dâ' dhu apa? Iyâ, mon enga' ana'. Mon ghun rebbhu'ân sangkol, lo. Hah? Rebbhu'ân bângkèt, lo. Dhu jâ' ana' nè. Jâ' rèng ghi' odi' bâdâng kadhâng abâ' ta' mèlo dâri ana'. Andi' ana' tello' anè mellaghi sepeda motor kabbhi. Bâ'-abâ'ân mangkat ka Jumatan adârâ. Ana' sampèyan pèlak, manto bengngis. Pas ngoca', "Berri' polè embu' jâ. Berri' polè embu' jâ." Aro ghering polè, polè. Bâdâ, bâdâ. Pas ngoca' dâ' iyâ, "Ghulâ mon ka eppa' ka embu' ghulâ ta' napa, kè. Ghulâ hormat. Embu' ghulâ sè ngalahèrraghi, eppa' ghulâ sè nyarè bâlânjhâ. Sè mowa ngosang ghulâ embu'. Kè mon ngapatuwan teng, kè. Bâ, jâ' pas-trapas. Sè kapolong tèdung ro sapa sè ngosek, ngosek, ngosek embu'?" Mattowa. Mangkana èkoca' mattowa. Rèng Madhurâ nè bhâsana mangandung makna filosofi. Mattowa, pahormat papadâ bân ka rèng towa. Manto, manyaman na' poto. Gangguan. Tongket, ètongtong pas ètekket. Lha, jârèya. Tapè ngoca' rèng Madhurâ, tapè ta' tao, kan. Yang korèng Jhâbâ Tengnga. Bâ, mon orèng Madhurâ bhâsana luar biasa. Mangkana, udah dhâddhi rèng Madhurâ. Alhamdulillah. Wah, tatemmo bân, ya, rèng nyuwat. Nemmo ghi' ghu'-lagghu'. Lah, habis. Demikian yang bisa aku sampaikan. Buat la, lebbi la ampun ya, macam. Ya, jadi ya, kok gara-gara èghâjâi pas wah, gitu. Ada apa? Salam, ada apa? Terakhir aja. Beuh, ma' ila marè gua. Nggak jadi lah. Hah? Alar moghâ taon dâteng terros bâdâ haul panèka. Terros ada, terros ada, terros ada. Kèng-kèngaè ghi. Kèngaè. Bhuju' rè tao kabbhi rè. Tao kabbhi. Buh, bânnya' rè kè, dâlla tao. Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Dâri madâ pon, sapa sè alako tang toriko sampè' kiamat, arè engko' tao sapa sè ngamallaghi. Yambâ' bi' kowe sowarghâ. Apa polè sokoni gitu, ya. Tao rè. Apa polè ka sè pidato. Aku sè caca mon. Ngarabi bhuju' jhâ' sama cè' cerèmèn. Pon, dhâr barokah kabbhi. Kalabân barokana bhuju' dhâr sèhadhâ. Kalabân barokana bhuju' dhâr lanjhâng omor. Kalabân barokana bhuju' dhâr pona otangnga. Kalabân barokana bhuju' to-poton dhâr dhâddhi rèng molja. Kalabân barokana bhuju' Indonesia dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kalabân barokana bhuju' corona malar moghâ dhâr dhuli ondur. Kalabân barokana bhuju' kaulâ bân ajunan malar moghâ dhâr dhâddhi orèng salamet. Bhunga, odi', tennang, è dhunnya, kong-langkong ghu-lagghu' neng akhèrat. Kalabân barokana bhuju' dhâr dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe agar channel ini terus berkembang dan bisa memberikan manfaat kepada antum-antum sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.